Engka tauwe kanja'na ko bali bolana, kanja'na ko silessurenna, tapi makuttu massempajang. Ada yang begitu? Ada? Mabiasa ki runtu? Tikka laloi. Atau sebaliknya, ada orang yang ibadahnya rajin kepada Allah, na iya ke itu siro ampena makalle ko padanna rupa tau. Nah, akhlak kepada manusia dan akhlak kepada Allah. Makanya satu peristiwa, kaseddi sahabatna Nabitta, asal pura majjenne Nabitta, iyaro wai engkewe nasesa Nabitta pura napake majjenne, nali iyaro sahabae, nasapingngi rupanna nennia watakkalena. Ditanekko Nabitta, "Wahai sahabatku, manengka mappakkoro kedomu? Bukankah air bekas wudu itu adalah musta'mal, air suci dan tidak mensucikan? Magi tappakkoro?" Maka sahabat menjawab, "Eh, surona Allah Ta'ala, tanratta do mappoji ko idi, onro bateta ro mappoji ko idi, eh, surona Allah Ta'ala, namo iyaro wai engke pura tapake majjenne, pura takonyoi, kami sangat rindu untuk memakainya, membasuh muka kita." Nah, kira-kira Bu Idi, biasa mo tapakkoro wai jenne na lakkaita? Hah? Biasa mo? Tapoji mo lakkaita? Tapoji? De. Itu salah satu cara sahabat mencintai Nabi. Tapi Nabi mengatakan, "Eh sahabatku, tennia iyatu yaseng mappoji." Nah, iyaro Bu, yekko de tappakkoro cenye metto yaseng mappoji. "Eh sahabatku, cenye itu yaseng mappoji. Kalau kamu ingin dicintai Allah dan dicintai Rasulnya, yang pertama jujurlah dalam berkata." Nah, nigi-nigi tau malempu ri ada-adanna, malempui ri gau-gauna, maka itu orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi hati-hati, bohong itu ada dua. Orang yang berdusta itu ada dua. Dusta dengan lisan dan dusta dengan tulisan. Asnya perkataan dengan perbuatan. Yarega mabiasa engka tapau, na iye kede'na tongang, berarti lilata mabbelle. Yang kedua dengan tulisan. Nah, mabiasa tu laporan-laporan. Yebbu ero laporangngero. Tapi de'na sesuai dengan aga pura yelli. Saya terbiasa itu melihat. Yekko tamaki tokoe melli, terutama kalau kita dari pihak sekolah atau tama mangelli aga-aga ko tokoe, makkeda menni tokoe, "Pak, nota kosong ga walakki, idi pelliseki." Biasa makkoro ya? Nama biasa toni tidak sesuai dengan apa harganya yang dibeli dengan yang ditulis. Itu adalah dusta dengan tulisan. Bahkan merubah data dan lain sebagainya itu termasuk dusta tulisan. Jadi kata Nabi, "Narekko mupojika, maka jujurlah dalam perkataan." Yang kedua, narekko mupojika, eh sahabat, laksanakanlah amanah yang telah diberikan kepadamu. Aja lalo muceko-ceko. Aja muceko-ceko. Mabbaluko, alempuko. Mattimbako, aja muale anna tauwe. Amanah dalam melaksanakan tanggung jawab, maka itu tanda mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, eh sahabatku, narekko mupojika, maka perbaikilah hubunganmu dengan tetangga. Padecengi assompongemmu padammu mabbali bola, mappoji tu kuya. Aji narekko engka to sisala, engka tellu makkunrai de nawedding pubene. Ya. Pokoknya tona tu ko makkunrai tappekkere ba bulunna. Yang pertama, makkunrai engka ara ko timunna. Tapi ajaga tersinggung. Matu pi dijelaskan ero. Yang kedua, makkunrai malampe bulu matanna. Ya. Yang ketiga, makkunrai malampe bulu alefa'na. Nah. Ini simbol ini. Magi nakkeda torike ara ko timunna, itu simbol. Bettuanna ada makkunrai manenna. Tetapi de'ni amanna tongke ara ko timunna manenna, de. Nasaba engka mato ara ko timunna fenno, tapi de nulle mabbicara. Nasaba magai? Pepe. Karena tidak mampu menjaga mulutnya. Ai, mappassisalani mabbali bola. Yang kedua, makkunrai malampe bulu matanna, bettuanna kaita-ita. Nitana bali bolana melli ciccing, nabici lakkena masa nakalaki deng. Fada-fadaki pakkiti. Iti'na mattello, idi mattello mato. Alena 10 ra, idi 10 mato, masa nakalaki. Nasa iye ndi dega kreditna tauwe. Iye idi iwenni mana malasiki kredit. Kaita-ita. Itu simbol bahwa manusia wanita yang tidak pandai bersyukur. Yang ketiga, malampe bula lefa'na, bettuanna ada makkunrai makurassara. Makurassara. Engka matu pole lakkenna, pole dare'e, pole makkiti, ya. Pole kantoro'e, pole galungnge, awe, tilleleng mabbali bola. Tilleleng manontong sinetron. Makanya ibu-ibu, engka seddi to panrita pura wengkalinga. Makkeda itu mabiasa makkunrai narekko menreki Mekkah. Wae, mabiasa ibau ero Hajratul Aswad. Kalamanna terriki narekko de nibau. Kalamanna isuro lakketa edai tasoppo ka lo laddaka baui ero Hajratul Aswad. Yaggangkulengi baui ero. Tetapi ada satu perbuatan yang kalau ibu-ibu sekalian lakukan di rumah, itu pahalanya sama dengan mendapatkan pahala mencium Hajratul Aswad. Magi lomoki? Lomoki. Apa itu? Narekko pole lakketta, Bu, dare'e, pole kantoro'e, naturu pusa'na maga, maka ibu harus tampil dengan senyum simpul, menjemput suaminya yang tercinta, tappa tampai jarinna limanna lakketta nappa tabau, itu pahalanya sama dengan mencium Hajratul Aswad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi utaneki, Bu, biasa moki makkoro? Biasa mua. Iye mutu mabiasa, iye pesi nabau jarinna lakkainna, yekko melo melodi. Ya. Yekko narapi si wettu warisa, macca lowo si. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ya. Jadi memperbaiki hubungan dengan tetangga, itu cara kita mencintai Nabi. Itulah sebabnya ada seorang sahabat makkutana lo Nabitta. Apa yang ditanyakan? Eh, surona Allah Ta'ala, kira-kira aga wedding upegau supaya napojika Puang Allah Ta'ala? Nennia aga to wedding upegau supaya napojika padakku rupa tau? Nennia aga to wedding ujama supaya natambengekka dallekku Puang Allah Ta'ala? Aga to wedding upegau sehingga tuli madisikka? Nennia aga to wedding ujama-jama sehingga nalamperekka umurukku Puang Allah Ta'ala? Yang terakhir, aga to wedding ujama supaya sibawaki matu ri lalenna suruga, eh, surona Allah Ta'ala? Cicami makkutana, enneng pakkutanana. Hama biasa tu engka to makkoro, taccicami makkutana tapi aide nana uboloi. De'pa nappebali Nabitta, makkeda siro sahabat, "Eh, surona Allah Ta'ala, iya matoro pikkirikiwi. Narekko tuoka ri labo'na tanaewe, na de' napojika Puang Allah Ta'ala, saya sangat sia-sia." Arogi laddeki, Pak, rogiki, Bu. Narekko tuoki ri labo'na tanaewe, na de' napojiki Puang Allah Ta'ala, rugi besar. Kenapa? Nasaba alesungetta mati lao ri Puang Allah Ta'ala. Na yekko lino he umurutta, maponco ladde'mi. Maponco ladde. Kata Nabi 60 sampai 70. Ila sittin. Al a'maru ummati ma baina sittin ila sabai, antara 60 sampai 70. Yekko engka to naliwani 70 ya makko to mani tu. Begitu singkatnya itu. Apalagi narekko naliwani 100, de'na ga pakkulleng, sangat singkat. Sementara kehidupan kekal adalah akhirat. Makanya rugi laddeki narekko de' napojiki Puang Allah Ta'ala, rogiki. Yang kedua, eh, surona Allah Ta'ala, rogi tokka narekko tuoka ri lebo'na tanaewe, na de' napojika padakku rupa tau, nasaba tuoka ri lebo'na linoewe. De' utennang. Yang ketiga, namuni napojika padakku rupa tau, narekko makurasi waramparakku, siaga tomi wedding pojika. Apalagi kehidupan yang serba materi saat ini. Naiyeka namuni maega si waramparakku, narekko tuli malasaka, de' wanynyameng-nyamengiwi. Naiyeka namosi madisikka, de' umalasa, naiyeka narekko maponco si umurukku, de' si nametta wanynyameng-nyamengi. Dan yang terakhir, rogi tokka narekko de' to sibawa matu ri lalenna suruga, eh, surona Allah Ta'ala. Laleng atinna Nabitta, wah, nappa nasenni ka sahabat ciceng makkutana, enneng pakkutanana. Tapi enam pertanyaan dijawab oleh Nabi dengan singkat. Apa yang dikatakan oleh Nabi? Eh, sahabatku, narekko eloko napoji Puang Allah Ta'ala, kuncinya satu. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Pegau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, niniri pappesangkanna Puang Allah Ta'ala, maka kamu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malemma ipau. Tapi paddupanna, aga naparenta Puang Allah Ta'ala, pegau'i. Iko makkedai, eh, Puang Allah Ta'ala, aja lalo mucerita tauwe, irissasa, tapi mabiasa to ipegau.